Gwrthrychedd. Cynnog Prys dwi. A Rhian Hodges dwi. Gwrthrychedd. Mae'n bwysig bod yr ymchwilydd yn cadw pellter rhwng yr hyn y mae'n ei astudio a'i farn bersonol am y pwnc. Er enghraifft, gall yr ymchwilydd fod â barn bersonol am rôl crefydd mewn cymdeithas. Yn yr achos yma, dyn ni'n gweld gweinidog yn holi'r merch am ei barn am grefydd. Byddai modd i'r ffaith bod y gŵr yn weinidog ddylanwadu ar atebion y ferch. Fodd bynnag, mae'n bwysig nad yw'r farn bersonol yma yn dylanwadu ar y data sy'n cael ei gasglu. Gall hynny effeithio ar natur ddilys a dibynadwy'r data a gasglwyd. Pwrpas gwrthrychedd yw i sicrhau fod data sy'n cael ei gasglu yn adlewyrchiad teg o'r pwnc dan sylw ac yn rhydd o'r ragfarn yr ymchwilydd.